As I dey like this, I no fit comot outside. I lock myself inside room as una dey see me like this. Where I dey like this now, I dey cry. My mouth put me for trouble today. Anything you are doing in this life, avoid soldier slap. Fear of soldier slap is the beginning of long life. My brother, na today e happen o. I dey inside motor, this my friend, oh, Jude, Jude don do me things for this life. I no go ever forgive Jude. I no go ever forgive am. I dey my own o. Na him come start am. This country wey we dey don wowo. This country wey we dey don wowo. Yeah, this country don bad sotey I tell am say, ah, na I come put mouth. Say, ah, no be small thing o. The country don bad sotey even sef o, we no know who be who again. Na him this idiot come start another thing, talk say, but at least soldiers better. Say military regime, e better pass this one wey we dey now. Na I tell am say, hi! I say, shut up, joor, what do you know? They don born you that time? You know wetin people pass through that time? My brothers, anything you are doing in this life, know the kinds of friends you follow. Know the kind of friends you follow. My own friend Alakuba, na him dey talk. I tell am say, for where? E better make we dey manage Tinubu wey we get. Make we manage our president. Say soldiers no be anything. Na him my friend tell me say, make I no talk like that o. Make you dey see. Say soldiers, him like that. I say, ta, comot there. He say wetin him take like them be say, as they dey, people dey fear them. I say, me fear soldier? Who the soldier be? Who the hell is he? Wey I go fear am? Me fear soldier? They no born the soldier well. My brothers and sisters, I no know say person wey sit for my back na soldier him be. But see my man, he no come wear him uniform. Na our motor dey go, na we come reach army checking point. I no know language wey he talk give them o. Everybody, they say make we come down. Na him come tap me, say I talk say I no fear soldier. Say who soldier be? I tell am, I never even talk. I just wan tell am say na joke I dey, na the joke o, both every the day o, the joke and the day, e no even comot. Wetin I hear na something like iron. I no know say hand dey strong pass iron. Gbua for my face. I no know where I dey again. My brother, soldier slap can turn you to anything in life o. Na him I reach heaven o. On a normal circumstance, angels wey dey for heaven, shebi na white they suppose to wear. My brothers and sisters, everybody wey I see there, na soldier cloth they wear, including God himself. The whole place, army colour. Na I shout, "Blood of Jesus." I open my eye. I no even know say they don carry me reach hospital. See nurse wey dey hospital, shebi na white they suppose to wear or any other colour. All of them na soldier cloth na I see for their body. I dey look inside hospital wey suppose to white, everything na army colour. I shout again, run. I no even know where I dey run go. My brothers and sisters, everything wey I dey pass for road na army colour. I wan enter bus, make they carry me. Bus na army colour. Everybody wey dey inside na army. I run o, shout, dey cry, dey shout for help. I reach my house, my own pikin wey I born by my, wey be say na me give, na me knack him mama, wey be say they born am come out too. Yeah, normally if I put my pikin for military school, I go know say na me put am now. My pikin dey run come out to come greet me, na soldier cloth I dey see for him body. I shout again, run o. cross enter parlour. Everywhere for my parlour na army colour. My wife come out, darling, I dey see soldier cloth for im body. Na I run enter room like this o. Abeg, make una help me o, make una help me beg soldiers, make una help me beg dem. If you get magic wey dey put for hand, abeg, abeg, I take God beg dem. Any day wey they hear for my mouth to say soldier this, soldier that, make dem comot my name for Nigeria. My people, make una help me beg soldier. Make they bring me back to my normal sense o, make I dey with Tinubu the way I see am. Whether things cost or e no cost, no problem, I like am. Soldiers, make una dey una lane, make I dey my lane o. Which kind money I wan get wey I go dey go, wey I go talk say I dey go call soldier make e do security for me? I dey craze, I wan die young? Avoid soldier slap, my people, avoid am. Avoid am. I have tested and see. Yo! What will I do to myself now? Will I remain inside here all day, all my life? If I say make I put rope now for my neck, make I die go, where I wan go now? Since everybody wey dey heaven na soldier, hey! How hellfire go be? Abi make I try that side? No, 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 I no go from Nigeria dey go hellfire. Hi! Abeg, make una give me solution to this. I no fit comot for room o. Even here where I dey now, wetin I dey see na soldier colour. Even tears wey dey comot for my eye, if I touch am, look am like this, na colour, na army colour I dey see o. Na army colour. Make una help me. Make una help me o.